Ambiri amadzifunsa ponena kuti kodi kumwamba kumene kumakhala Mulungu ndi kutiko? Funso limeneli ndilovuta kuyankha. Ena anayeserapo mbuyomu koma analephera. Dr. Mortimer ochokera ku Britain anatiuza kuti Mulungu ndi angelo ake amakhala ku dzuwa. Pa Yohane 10 vesi 9 amanena kuti Yesu ndiye njira komanso khomo lolowera kumwamba. Mwachidule ndikhoza kunena kuti palibe ndi munthu mmodzi yemwe pa dziko lapansi pano amene amadziwa malo enieni amene kumakhala Mulungu. Malo amenewa anayikidwa pobisika mwadala chifukwa anthu ena akanadziwapo akanayesera kupitako. Taona anthu ena akuyesera kupita kumwamba, pa Chingerezi timati space. Ena anapitanso kumwezi mtunda wa 380,000 km, koma ma scientist anakwera chombo ndi kupitako. Anthu ena ambirimbiri anayeserapo kupita pansi penipeni pa nyanja, pansi pa ocean. Nyenyezi zili kutali kwambiri ndi ife, almost 40 billion kilometers. Munthu kuti akafike zikhoza kumutengera zaka 10,000 kapena 30,000 plus. Dzuwa lilinso kutali ndi ifeyo, 152 million kilometers. Kuti munthu akwere ndege ndi kukafika kumeneko zikhoza kumutengera zaka zoposa 18. In short, palibe amene angapite kumeneko chifukwa ndi malo otentha kwambiri. Mulungu anali ndi cholinga poyika dzuwa komanso nyenyezi kutali ndi ifeyo. Nkutheka mwina iyeyo ndi angelo ake amakhala komweko ndipo sanafune kuti munthu akafikireko. Dzuwa ndi chinthu chofunikira kwambiri pa dziko lapansi. Zomera kuti zikhale zimafuna dzuwa, pa Chingerezi amati photosynthesis. Nyama komanso anthu kuti tikhale ndi moyo timafuna dzuwa. Vitamini D amene amapezeka m'magazi amachokera ku dzuwa. Mwachidule ndikhoza kunena kuti moyo umene uli pansi pano ndi chifukwa cha dzuwa. Tingoyerekeza kuti lazima ndi kusiya kuwala, ndiye kuti nthaka, madzi komanso mpweya zikhoza kusanduka zinthu zolimba komanso zozizira kwambiri. Kutentha komanso kuwala ndi kumene kumabweretsa madzi amene timamwa, pa Chingerezi timanena kuti liquid water. Popanda dzuwa photosynthesis singatheke. Zomera zambiri zidzafa. Zomera ndi zimene zimatipangira mpweya umene timapuma, and oxygen sadzakhalapo. Nayonso food chain idzatha. Nyama zonse zimene zimadalira zomera ngati ng'ombe, mbuzi, njati ndi zina zotero zidzafa. Anthunso adzamwalira chifukwa cha kuzizira, njala komanso matenda obwera ndi kusowa kwa dzuwa. Matenda ngati zibayo, TB, diabetes komanso high blood pressure adzachuluka. Mwachidule, life cannot be on earth without a sun. Mu 2021, billionaire Bill Gates anakhazikitsa project yofuna kutchinga dzuwa kuti lisamaoneke pansi pano. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti zingatheke bwanji munthu kupanga project yofuna kutchinga dzuwa kuti lisamaoneke. Koma Bill Gates mu 2021 anakhazikitsa project imene amafuna kutchinga dzuwa kuti lisamaonekenso pa dziko lapansi pano. Iyeyu ankafuna kupanga spray calcium carbonate mumlengalenga ndi cholinga dzuwa lisiye kuwalira pansi. Anthu ambiri atamva nkhani imeneyi anatsutsana nazo, ndipo project imeneyi inayimitsidwa. Patangotha miyezi yochepa kunabweranso billionaire wina Jeff Bezos, amene ndi mwini wake wa kampani yotchedwa Amazon. Amafuna kugwiritsa ntchito sulfur dioxide kuti atchinge dzuwa. Anthu ambiri anamuletsanso. Patangotha masiku ochepa,
billionaire Dustin, mmodzi wa akuluakulu a kampani ya Facebook, anapereka 1 billion kwacha kwa ma scientist akuti apange study mmene angatchingire dzuwa kuti lisamaoneke. Research imeneyi inachitikira m'maiko a Thailand, Brazil komanso Mali. Zimene zinso sizinapite patali chifukwa anthu ena anatsutsana nazo. Pa 15 Juni chaka chino, mwezi watha omwewu, boma la United States lasankha akatswiri okwana 60 kuti apange research nkhani imeneyi. Anthu amenewa akufuna kutchinga dzuwa kuti lisamaoneke pansi pano. Nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri. Anthu ndithu kumagwirizana kunena kuti akuluakulu mmene zililimu tiye tipange njira titchinge dzuwa mwambamu kuti lisamawale pansipa. Zimene zili zodabwitsa kwambiri kuti kodi anthu ena amaganiza bwanji. Komabe boma la Joe Biden pa 15 Juni chaka chino lakhazikitsa lasankha ma scientist okwana 60 amene akufuna kutchinga dzuwa kuti lisamaoneke pansipa. Pali maiko ena amene ayamba kutsutsana ndi project imeneyi. Mexico lakhala dziko loyamba kukana kunena kuti dzuwa lisatchingidwe dziko lawo. Iwo akunena kuti zimenezi zikhoza kusokoneza chilengedwe komanso moyo wa anthu. Mmene ndakuwuzirani kale kunena kuti dzuwa ndilofunikira kwambiri. Mpweya umene timapuma, zomera zimene tili nazo, komanso madzi osungunuka amene timamwa zimabwera chifukwa chakuwala. Popanda dzuwa zonsezi sizingakhalepo, komanso miyoyo yambiri ikhoza kutha. Kodi America ipitiriza programu imeneyi yofuna kutchinga dzuwa kuti lisamaoneke pansi pano?